Mikeza abantwana mngami siye esontweni ngicela ugeza abantwana mngami abantwana mngami siye esontweni Ukukhonza inkosi uJesu inhlanhla leyo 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 awu inhlanhla leyo inhlanhla leyo awu inhlanhla leyo inhlanhla leyo awu inhlanhla leyo inhlanhla leyo Ukukhonza inkosi uJesu inhlanhla leyo Ukukhonza inkosi uJesu inhlanhla leyo Ukukhonza inkosi uJesu inhlanhla leyo awu inhlanhla leyo inhlanhla leyo awu inhlanhla leyo inhlanhla leyo awu inhlanhla leyo inhlanhla leyo Uwaziyo baba mdali wethu ukuthi sizophumelela Uwaziyo baba mdali wethu ukuthi sizophumelela Uwaziyo baba mdali wethu ukuthi sizophumelela wena baba nangapha siwelulande thembe wena baba nangapha siwelulande thembe wena baba Uwaziyo baba mdali wethu ukuthi sizophumelela Uwaziyo baba mdali wethu ukuthi sizophumelela